Noia contará con 2 millóns de euros para a mellora do seu litoral. Este é o compromiso acadado polo alcalde Santiago Freire coa Dirección Xeral de Costas do Estado e o Ministerio de Medio Ambiente.